Ɛn walɛ nɛmɛ te nhɔac kɛ kɔn yiëë diaal ci nyuur kɛ nyaŋ thiaŋ ɛmɛ. Kɛ kui̱ gan kɔn da̱ŋ rɛw tin ca rɔ̱diɛn mɛk kɛ bikɛ a puɔ̱ny kɛl kä bikɛ na nyɔk ɛ cäŋ. Bi puɔ̱th malä min ci Kuoth ɛ mɛk ni kɛ kiɛ ca mɛk ni rɔ̱diɛn kɛ ɣöö bi tekɛ ciek. Nyam mi bi kuɛl lar Kuoth ni cäŋ kɛ cɛ cak i̱ mëë wä bia wä jek. Lar Kuoth. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ kɛn nyuuri ci nyuuri kɔn walɛ. Kɛ ca kɔn jiök kɔn wuni. Ɛn ɣöö nhɔk ciek ce̱tkɛ mɛ ci puɔ̱nydu dee lo̱k. Nhɔk ciek ce̱tkɛ mɛ nhɔk rɔɔdu. Cu yɛ cieŋ a tutur. Cieŋ rɛy luthä. Kä ciaaŋdan rɛy luthä. Ɛ ɣöö canɛ ben duel Kuɔth. Mi wä pa̱ki̱n kɔn ben duel Kuɔth, thilɛ mi cuali luth kä kɔn. Ɛn ni mi canɛ rɔɔdan riɛt Kuäär ni Yecu Kritho banɛ kulɛ cieŋ rɛy luthä rɛy nhökä. Kam dee kɔn kä mɛn kɔn. Ɛn ruac Kuɔth ɛmɛ ruac ɛ kui̱ ciek ɛmɛ ca Kuoth ni raan. Kɛnɛ kui̱ nyuurä walɛ. Ɛn walɛ lɔcdan tɛɛth bi Kuäär ni Yecu Kritho bɛ te kɛɛl ɛ kɔn kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Yaŋ na Kuoth. Duŋ mi ben puɔ̱ny Kuoth ciaŋ cumɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Dee nɛy ni ta̱a̱ kɛ rɔɔdiɛn cuny ni baaŋ. Luäkdan ɔ Kuääran ni Kuoth mi cam nhial kɛnɛ piny. Dämaarä mi nyiee maarä pa̱ny. Kɔn carɛ rol kɛɛl nyaŋ kɔ amäni nhial bi do̱r ɛ puɔ̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ni kɛ ɣöö bi kɔn kuën wutdä nɛmɛ kɛnɛ nyam ɛmɛ lat. Tëëkɛ mëë cɛ kɔŋ tuɔɔk kä Kɛna röl Gɛlili. Kä cua Kuäär ni Yecu cua gua̱a̱th piny kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ amäni wat kɛ ɣɔ̱kiɛn bä. Ciɛn ca cak kɛ ɣöö wut kɛnɛ ciekdɛ cu mat kɛ nhök kä kulɛ cuakɛ. Tëëkɛ mëë Yecu kɛl kɛnɛ duel Kuɔth la puɔ̱ny. Kui̱c ɛmɔ dämaarä, canɛ jɛ ka̱n ala mi thia̱k, kä canɛ jɛ ka̱n a bum rɛydan. Kä luɔ̱thɛ Kuoth kɛ ɣöö banɛ pek ɛn ca kuën yath thi̱n. Ɛ mi ci Kuoth ɛ rialikä kɛ ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw cieŋ kɛɛl kɛ pek tëëkɛdiɛn kɛɛliw luakä rɔ kä ram rɔ. Ce̱tkɛ pek mi lurɔ ka̱m wä wutdä kɛnɛ ciek. Kuën ca ŋun kɛ ɣöö bi ciaŋ gɔaa te wanɔ ni kɛ ciaŋ nath kɛ ɣöö ba muc pa̱n ni Kuoth tin la gaat ŋi̱eec kä mi̱eth kɛ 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 ciaŋ Kuɔth. Ca rialikä kɛ kui̱ tëëkädan. Dee nɛ buɔ̱m kɛ lo̱c kɔn ku lo̱nh ɛ buk ɛn banɛ wok ɛn walɛ kɛ mat piny. Täämɛ mi go̱o̱r nɛy da̱ŋ rɛw.